Eigenlijk e regla ta basta simpel. Bo si bo skucha un sh, e ora ei den varios kaso bo ta sus bo ta skibi sh, pero si um, einan um, no, e otro, ja, mas tantu ju ku chu, e tres últimonan ki hopi fásil pasobra bo ta skucha i bo ta skirbié. E diferensia si den esun aki, pasobra esaki tin algun um, otro manera pa bo representá e zonido sh. Tin sinku manera pa skirbié. Anto esei si bosonan ta permití mi, mi por djis duna un PowerPoint speshal pa esei, pa splika ki ora bo ta usa kada un di nan. Mi no sa si boso kier mi splika, e ta dura ménos ku 5 minüt. Boso por? Tin espasio pa esei? Sí, komigu sí. Ok. Yes, please. Sí, yes. Ok, ban p'e. Papiamentu tin ortografia etimológiko, esei ke men nos ta wak di unda e palabra ta bin, generalmente, no? Dus, por ehèmpel, e por ta un palabra ku ta bin di spañó, òf hulandes, òf ingles. Anto ora si nos tin e zonido sh, bo por represent'é ku diferente manera. Si bo tin un papel ku pèn bo dilanti, nos por hasi un dictee un ratu. Por ehèmpel, e palabra aki, nos a wak un ratu pasá, bo ta skucha sh, shimaruku, anto ora bo ta skirbi e sh di shimaruku. Pero awor, ke bo dje siguiente palabra? Konekshon. Konekshon. Kon bo lo skirbié? Skirbié un ratu pa bo mes pa wak kon bo lo skirbié e zonido sh. Ya nos tin e siguiente palabra ku ta televishon. Bo ta skucha sh. Kon bo ta skirbié? Bo tin e palabra aki ku por ta karson, pero nos ta bai awor aki riba e otro pronunsiashon ku ta kashon, kashon. Kon bo ta skirbié kashon? Bo tin e palabra selebrashon, atrobe bo ta skucha sh, pero kon bo ta skirbié? I bo tin e palabra aki ku ta desishon, desishon, bo ta skucha atrobe e sh. Esei tabata e diktee, anto ora nos por bai wak un ratu un pa un kon ta skirbi nan. E promé palabra tabata shimaruku. Nos a wak awor hopi biaha e si e zonido ta na kuminsamentu dje palabra, dus shimaruku òf shon òf shoko òf shiribana òf shoshoro, generalmente bo ta skirbié gewoon ku e dígrafo SH aki. Tambe bo por haña meimei dje palabra, pero hopi biaha ta palabra típiko di papiamentu. Nos ta bai pa e siguiente palabra ku ta konekshon. Esaki ta kon bo ta skirbi konekshon. Konekshon ta un palabra ku bo ta haña na mas idioma. Anto na spañó tambe bo ta skirbié ku un x. Anto ori bo ta bai ripará ku tin hopi biaha si bo sa kon pa skirbié na spañó, bo sa kon pa skirbié na papiamentu. Ke mester ta un di e trikinan, un di e promé trikinan ku mi ta konsehá tur hende, si bo sa kon pa skirbi e palabra ku e zonido sh, sorry, si, sion na spañó, outomátikamente e mesun manera ku bo ta skirbié na spañó, bo ta skirbié na papiamentu tambe. E den e kaso aki e x, e x i o n ta masha poko palabra tin ku ta skirbié ku ta skirbi asina, dus mi ta skirbi nan di biaha, krusifikshon, flekshon, reflekshon i transfikshon. Por ta tin dos tres mas, pero nan ta masha tiki. Ora nos ta sigui pa televishon, televishon bo ta skirbi asina aki na papiamentu, anto manera boso sa esaki ta un palabra ku bo ta haña na mas idioma, spañó, ingles i hulandes, i si bo wak abou nos a mi a pone diferente koló, dus televishon, ban bisa si bo kohe palabra na spañó manera mi a bisa kaba bo ta skirbi e mes kos, ta djis e aksènt bo ta kita, pero si bo wak bon na hulandes tambe televisie un S. Na spañó tambe, na ingles sorry, television un S. Anto outomátikamente bo ta mira ku na papiamentu nos ta sigui e mesun patronchi aki. Dus si tin un S na ingles, na spañó, òf na foral na spañó, e ta bira S na papiamentu tambe. Anto esei ta konta pa wak mision, pasion, e ta bira mishon i pashon. Bo ta skirbi nan, bo ta skucha un sh, pero bo ta skirbi un S-I-O-N. Sigui pa e siguiente palabra ku ta kashon. Djis pa bo sa un sinónimo, dus bo por tin, mayoria hende ta bisa karson awendia, pero antes nos ta yama nan kashon. Anto si bo kier skibié awe um, nesun e palabra kashon, bo tin ku skibiele ku un um, shu, e digrafo shu. Anto esei ta pasobra originalmente e ta bin bèrdat for di spañó, calzón, pero e ora ku nos um, a krioyis'é, nos ta us'é na un manera krioyo, anto ora nos ta usa e sonido, e digrafo aki ku ta hopi típiko di papiamentu, manera por ehèmpel den palabranan manera bashaka, kashero, kasho i bushiri. Bo ta bai wak ku hopi palabra den nos lugánan na Aruba òf mata na flora i fauna tin e shu aki. Merlin, Selebrashon. tin Aha, mishi bisa. tambe. Tin mishi Mishi, tambe. mishi, korekto. Masha hopi mes. Selebrashon ta e siguiente palabra. Selebrashon a nos ta wak spañó promé ku tur kos. Si bo sa spañó, bo sa papiamentu den e kaso aki. Pero si asina mes bo si bo no sa spañó, e ora ta bon pa wak un rato kon e ta na e otro idiomanan. Anto esaki ta un triki importante pasobra bèrdat spañó ta promé ku bo ta wak. Si bo sabi, bo sabi na papiamentu, pero si bo no sa kon pa skibié na spañó, pero bo sa kon pa skibié na hulandes òf ingles, bo ta bai wak ku asina ku e T aki bin padilanti, na papiamentu e ta un C. Ke men konmemoratie, commemoration, restauratie, restoration, i ora tur ta ku C, dekoratie, decoration. Bo por usa spañó si bo sa kon pa skibié na spañó, si bo tin juist spañó ta suak serka bo, usa hulandes i ingles pasobra nan ta bai yuda bo ku papiamentu. Asina nos tin e último palabra ku ta desishon. Desishon ta un palabra atrobe ku bo wak bèk den e otro idiomanan, generalmente kuminsando ku spañó, desishon e mesun kos na papiamentu, pero si bo no sa na spañó, chèk'e, bo ta bai wak ku ora ku e tin un s na ingles òf na hulandes, s, sea un s òf dos s, generalmente e ta bira tambe un tin un fout kinan, si e konmemorashon kinan mester bira avershon. Na papiamentu tambe e ta bira un s. Esei ta otro, mi ta spera ku mi no a pasa e sinku minütnan pa mustra boso ku realmente ta un triki multilingual ku bo por usa na momento ku bo ta skirbi papiamentu, anto esei ta mas o ménos e trikinan ku bo por usa e ora pa saka afó kon bo ta skirbi e shu, pasobra e ta basta bo tin ku sa kon bo ta skirbi e sonido shu na papiamentu. Tin pregunta? Era añadí algo, Ay, Cora, Cor, esaki ta, fantástico. es, esaki ta un papiamento, su ortografia ta etimológico. Pasobra bo tin esun fonológico di Kòrsou tambe ku ta, nan si ta skibié ku un SH duidelijk di konmemorashon manera ke ta, pero anos ta etimológico. So, anos ta esun ku ta, nos ta for di, kon ta bisa? Nos ta bai na e, e, Origen. e origen di, e korekto, e origen di e palabra. E origen di e palabra. Dus esei ta djis pa tene na den na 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 kuenta tambe. Hopi bon, danki pa agrega esei. Ortografia di papiamentu di Aruba ta etimológiko, mientras ku esun di Kòrsou ta Fonológiko. Anto fonológiko ta nifiká ku e ku ta tene kuenta ku kon e palabra ta zona. Ok, anto e ori, por ehempel, tur e palabra nos kai mira, e ta gewoon bo ta skibi e SH den tur kaso i e ta e ta zona sh ke men e ta bon. Pregunta? Pa e pa ora boso skibi na papiamentu, logicamente nos ta bai sali for di ortografia di papiamentu di Aruba, ke men e ortografia ofishal di Aruba ku ta etimológiko. Nos no ta nos ta traha ku e ortografia ei, kanto esei teoria esun ku abosonan tin ku bai siña. Kere djis agrega algo tambe ku mi a ripará durante ora mi ta mi ta mi ta wak e trabounan. Hopi hende òf hopi di di boso ta bisa hasi ku un boso ta skibié ku SI, no, hasi ku un CI. Anto esei ta e parti unda ku nos ta bin bèk ariba e parti di ortografia fonológiko, pasobra bo ta pone hasi ku un SI. Anto e mester ta ku un CI. Paso tin tin regla pa esei tambe. Danki, Maureen. I nan bo ta wak pakiko e ta ku C i pasobra e ta bin di hacer, anto hacer ta ku C. Dus eigenlijk e motibu pakiko hasi na papia e ortografia di Aruba ta ku C tin di haber ku di unda e palabra ta bin. I pakiko e ta ku S na esun di Kòrsou ta pasobra no ta importá di unda ta bin, ta djis e zonido S nos ta represent'é ku un S. Esei ta e palabrashon.